Joël Martinus alias Bordeaux heeft zijn leven aan de Heer Jezus gegeven. Èn tide un ben taki nanga meneer Bordeaux, èn un ben aksi meneer Bordeaux san na beweegredenen sanede a gi en libi na Masra Yesus. Èn a gi en tori èn a leg uit taki no, Yesus na ala sani. Dati meki a de fanowdu fu yu gi yu libi owktu na Masra Yesus. Joël Martinus, alhoewel na wan persoonlijke keus fu yu san yu meki fu gi yu libi abra na Masra Yesus, yu verras a Surinaamse bevolking nanga a stap disi. On ten yu gi yu libi abra na Masra Yesus? Wan tijdje kba. Maar vind je dat is een verrassing? Ja, wel een verrassing, omdat yu sabi Bordeaux, un sabi Bordeaux leki entertainmentman, un sabi Bordeaux leki kikiman. Ma te yu gi yu libi abra na Masra Yesus, dan na wan tra voorbeeld yu abi fu gi a samenleving. Dus leki wan kikiman, leki wan libiman, dan un no ben verwacht en ete taki Bordeaux bo gi a libi abra. Dus daarom mi taki wan verrassing. Oké, fa dati yu taki. Dus efu yu e taki yu no ben verwacht en ete, dus yu ben sabi wel taki mi o gi mi libi na Masra. Ja. Dus dati yu ben de op de hoogte wel. Yu ben meki en bekend kba, ma ini a syatu periode pe yu meki en bekend, un no ben si en aankomen ete. Oké, dus dat. Maar a libi, dus luku no. Mi na wan entertainer, leki fa yu taki, mi du entertain, drai lontu heri Sranan, Europa, drai lontu, drai kon baka na oso. Yu sabi? Èn efu mi sidon luku, mi abi ala sani. Ma wan sani e mankeri san mi no abi. Èn a sani dati yu no abi fu go bai en leki fa mi hosel fu bai wan dyari, bai wan perseel so bun, bow wan oso, bai wagi, bai omen sani, mi struggle. Ma fu Yesus, fu teki Yesus, yu no abi moni fanowdu of go struggle. Na yu libi yu mus verander. Yu e de leki fa yu ben de ete, ma yu mus verander yu libi, yu de na wan tra richting. Èn mi feni taki na juiste pasi, èn efu yu luku a grontapu now, omen sortu probleem e de ini a grontapu, dan na covid, dan wan tra covid 2, dan covid 3, dan disi dati. Dan efu yu luku ini a Bijbel san a wortu san Gado ben libi a baka, dan a ben taki te mi sa drai kon baka, omen sortu sani o psa ini a grontapu. Omen sortu takru siki o de, siki san no abi dresi, disi dati. Dan efu yu e peil den sani luku, dan yu e si taki a eindtijd e doro. Èn mi, a libi switi gi mi. Mi no wani go bron, leki fa den man e taki yu o go a hel en so. Mi wani de na hemelkondre. Wan moro moi presi, san moi moro heri grontapu. Mi wani de dape, winsi mi no si en noiti, ma efu yu hori yusrefi na den lijn leki fa a wortu taki, dan mi denki taki yu e doro dape. Èn leki fa mi taki, ala sani de kba. A enigste sani san mi abi fanowdu na Gado. Èn mi bekeer, a no now mi Gado e gebruik mi, mi e yepi poti sma, mi e du sociaal sani, dan mi si taki Gado ben e gebruik mi dape kba, yu sabi. Èn a yuru doro dati mi mus dopu, èn mi teki dopu, dati mi sa gi mi libi na Masra èn volg den stap. Ya, èn on ten yu dopu precies? Traisde mi dopu. Èn fa yu e firi? Mi e firi bun, dus ala doti kmoto na mi skin, ala libisma mofo, san feyanti ben gebruik den, want a no yu leki libisma persoonlijk no denki fu du ogri nanga wan trawan. Ma a didibri e gebruik yu. Leki na yu e du a sani, trouwens a no yu e du en, na a didibri e gebruik yu. Èn ala den sma san a ben gebruik fu taki mofo na mi, negatief mofo, kon tapu mi adres, èn mi dopu, èn san mi leri fu mi pastor, dati te yu dopu, dati wani taki ala doti gwe, yu tron wan nyun sma, èn dan mi breiti dati mi de wan nyun sma. Ya, yu tron wan nyun sma, èn daarom yu taki tu taki bepaalde nen san a Sranan bevolking ben sabi dati yu ben abi, den no mag gebruik en moro. Den man no mag kari yu so moro. Luku no. yu no man poti druk en gi libisma, yu sabi, tak' na disi mus psa, dati yu no mus du noiti. A realiteit srefi o sori den tak' ei no, disi no e hori thuis moro. Bijvoorbeeld als Money Hunt, yu sabi, a no yu o taigi den sma tak' disi no e tel moro, na reality, a waarheid, a fasi fa yu e tyari yusrefi, a fasi fa yu e libi, o si tak' ei nei, den mus kari yu Bordeaux of Joel of Martinez of Timotheus. Trouwens, sensi di mi mama meki mi, dan mi sa tak' mi na wan pikin fu Gado, a gi mi Bijbelse naam, mi heri famiri e go na kerki, yu sabi. Dus mi no go taigi a volk tak' yu no mus kari mi so moro, na mi mus sorgu taki a nen kmoto na uit mi, na fa san mi o tyari misrefi, a fa san mi o libi, tak' mi de wan nyun sma, mi kenki, dan automatic yusrefi, logisch, den sma srefi o taki ei nei, un no o kari a nen disi, no e pasi en nownow fu a fasi fa a de nownow de. Ya. Ma na wan wens fu yu wel, want na de straat, èn yu e kisi a okasi fu taigi a samenleving tak' luku, mi go wan tra richting, mi no e poti a presi na yu tapu fu no kari mi so. Ma na wan nyun wens, want yu tron wan nyun libisma, èn na wan wens fu yu, dati eigenlijk den nen leki Money Hunt, Golden Boy, eigenlijk den man no mus roep yu so aan moro in a vervolg. Kijk, de Golden Boy is geen probleem, want mi o tan weri mi gowtu. Ya toch? Golden Boy is gewoon Gold Boy. Is gewoon normaal naam, Bordeaux is gewoon normaal, maar we praten over Money Hunt. Yu sabi? Dus dati no bun ini a systeem fu a stap san mi teki now. Maar mi no go poti pression, den Fransman taki pression, mi no go poti druk en gi no wan sma tak' yu mus kari mi so. Omdat ala den sma san e volg mi, wan dei e kon, den o dopu, den wan san no dopu ete, den wan san no drai den libi ete, den srefi o drai den libi. Omdat drai libi a no wan sani taki yu o de na ini wan straf oso. Yu sabi, yu e si den moro vrij, Gado e luku yu, no wan sma no man du neks nanga yu. Noti no man gebeur na yu, yu sabi. Omdat Gado e kibri yu, yu de ondro na brudu fu Yesus. Èn zodra yu de ondro a brudu fu Yesus, dan yu no abi frede gi no wan feyanti, yu no e frede gi no wan didibri sani, yu no e frede gi no wan demon makti. Want Gado de nanga yu. Èn Gado de wan Gado, noiti a e du afuroko. Gado de wan Gado, a no libi yu fu go dede. Yu sabi, daarom mi kisi gi en. Èn mi sabi taki mi o de leki wan voorbeeld gi den yonguwan leki misrefi, dati meki wi kenki wi libi, meki wi drai wi libi, meki wi abi sari ati fu tra libisma, meki wi denki bun fu yu buurvrouw, yu buurman, meki wi no libi nanga dyarusu sani moro, meki den sani dati gwe, want dyarusu na wan sortu siki san sma no abi dresi fu en. Yu sabi, gewoon yu e de, yu e bai wan wagi of yu e de nanga wan krosi, wan moi krosi, wan moi pata, a trawan yu mati e dyarusu nanga yu, a e denki fu du wan sani nanga yu. Dus mi mus de leki wan voorbeeld dati den sani dati no e treki yu moro taki yu mati bow wan oso of a bai wan wagi, dan yu e dyarusu tapu en. Dati na a feyanti e du den sani dati, na didibri e gebruiki den tra libisma leki misrefi fu du den sani dati. Yu sabi? Dus ala den sani dati, mi sabi taki mi ben sabi na fesi dati wan dei e kon san mi o abi fu boigi gi a Gado san e gi mi a libi. Want altijd mi oma ben taki en, a no de moro. Èn mi e bribi dati a de na hemel. A bekeer bun langa, a no now. Èn mi, omeni sani psa nanga mi ini a libi, ma Gado save mi. Omdat a ben abi wan plan nanga mi taki mi mus fu drai mi libi fu du a wroko gi en. Èn tu de tijd, a no taki langa fu tori, ini mi 9 yari mi ben du wan operasi. Èn dan mi oma ben ferteri mi dati datra ben gi over, dati mi dede kba èn den mus gwe kmoto ini a kamra. Ma mi oma ben bribi zodanig taki a ben taki, a ben daag Yesus uit dati efu na wan libi Gado mi e dini, meki Joel opo baka, a no mus dede. Efu na wan echte Gado mi e dini, efu na Gado san bari ya kaba, dati na den wortu san a gi mi. Dan a taki di a taki a wortu dati, a masin ben e gwe kba, e go achteruit, dati a o stop, dan mi klari. Èn di a gebruik a wortu dati, dan a masin bigin waka go baka. Terug pe a ben kmoto. Èn den zuster, den skreki, a datra srefi skreki. Èn mi e libi te leki now, dati wani taki Gado abi wan plan nanga mi. Dus eigenlijk den begi fu den bigisma fu yu kon now tot uiting. Ya, mi breiti. A no de moro, ma efu mi tyari misrefi na juiste fasi leki fa mi kenki now, dan mi de zeker taki un sa miti na hemel kondre. Ma a moeilijk fu meki a overstap. Joël Martinez. Oh my God, ik heb je zoveel keer gezegd. Dat a disi yu no e bai, yu no e pai fu go meki a stap disi. No, want luku, leki libiman, entertainer. Ma san psa, mi o libi kon normaal doro. Mi o lafu, a no taki mi no mag go swem moro. A no taki mi no mag go fare moro. Yu sabi? A no taki mi no mag rij mi wagi moro. A no taki mi no mag weri mi gowtu moro. Na alleen dat yu mus verander yu libi. Yu sabi, èn mi na wan man san no ben e dyarusu gi sma kaba. Dus dati mi no abi no wan problem nanga dati. Den tra tra sani mi mus pasi misrefi ini sei. Mi no ben e dyarusu nanga sma te a abi wan sani. Mi no e denki taki, ei, a man disi abi wan sani, fa mi kan feni en. Mi no e luku a sani dati. Altijd mi e taki san na fu mi, na fu mi. Mi e gi wan voorbeeld na a sani fu ABOP. Dati mi ben kisi schorsing omdat mi taki mi no wani a man disi. Dati di den man schors mi, omeni sma e taigi mi, ya gwe libi a partij, libi a partij, disi dati. Yu sabi, den man no du neks, yu luku omeni wroko yu wroko tranga, propaganda, du omeni sani toch, dan a partij e libi so nanga yu, a no bun. Ma mi ben gebruik wan wortu taki, Gado, efu yu e libi èn yu si san mi du, yu o meki mi sani seti. Èn efu mi no mus feni posisi, wan tra man feni, Gado, mi e begi yu, meki mi no dyarusu. Want san mi abi, sma no mus dyarusu nanga en. Dati mi ben taki èn mi ben begi Gado. Èn di a yuru doro taki mi mus kisi, mi kisi. Awinsi omeni bari yu e meki, ma na Gado meki en klari. Èn daarom mi e taki en, na Gado poti mi dape. Awinsi yu o kon nanga yu demon makti, winsi sortu sani yu o kon, yu no man puru mi dape. Te Gado kba, efu na 1 yari a poti mi dape, of na 20 yari, taki kba dan a puru mi. Ma no wan man no man puru Martinus Joël Timotheus Bijbelse naam als directeur van Anthony Nesty Sporthal. Nobody, ninka. Na Gado poti mi dape, èn te a kba, a sa poti mi go na pe a wani moro fara. Oké. Tapu a strati den man taki a Wilson naam ben de Money Hunt, èn yu no wani a nen dati moro. Fa yu wani dati den man mus kari now? Timotheus? Oh my God. Ik heb je zoveel keer gezegd. Mi taki mi no poti no wan druk en gi no wan sma. Misrefi mus libi na fasi fu den nen dati. Taki, ei, disi na a nyun nen san mi teki. Want mi no ben tyari Money Hunt toch. Mi ben tyari gewoon Bordeaux. Di mi mama meki mi kon ini a grontapu, Gado seni mi kon, mi ben e tan Joël Martinus. Yu sabi? Èn baka dati mi kon teki a nen Bordeaux, dati wani taki den bigisma e taki oso nen. Èn di mi teki a nen dati Bordeaux, èn baka dati mi kon feni taki, oké, so, Money Hunt kon wan dei mi feni taki mi na moni dagu. Yu sabi? Dan sosrefi, mi mus tyari misrefi na juiste fasi baka, fu teki wan nyun nen baka. Èn a nyun nen na Timotheus. Dus kande Gado abi wan tra nen gi mi tu. Je weet maar nooit. Kande mi de a moro preikiman fu a heri grontapu. Yu sabi? Kande mi de a moro, fa mi mus taki, den man e taki a sani disi wan fasi, yo, mi fergiti, yu sabi? Mi no kba sabi ala sani ete fu a Bijbel èn a richting san mi hori. Kande mi de wan profeiti tu, yu sabi? Ala den sani dati de, dus mi no man sabi ete. Of wan apostel. Apostel, yu sabi? Ma mi dren, mi wani begi gi sma fu opo waka. Mi wani begi gi sma te ini den situasi fu broko ala den makti dati. Want na didibri du den, ai, wan strijder. Èn mi wani taki, te mi e taki, faya mus e kmoto ini mi mofo, a no letterlijk faya. Ma a faya, santa yeye faya fu miti nanga den wan san a feyanti lontu ini wan selge san den no man kmoto. Mi e wani koti den keti, dati te sten mi bari, a grontapu mus e tril. Te mi taki tril, a no letterlijk, ma yu sabi san mi e bedoel. Yu sabi? Ma wi e libi ala sani gi Gado. Mi no e poti no wan druk en tapu no wan sma taki na so yu mus kari mi, na nen disi yu mus kari mi. Ma mi teki wan pasi èn mi wani taigi unu, yonguwan, taki a grontapu disi, yu kan abi ala sani ini a grontapu. Ma efu yu no de gezond, yu no abi Yesus, na zomaar yu abi den sani. Mi abi omeni mati na miljonair, biljonair. Ma den lai nanga probleem. Yu sabi? Ma te yu abi Yesus, fu san mi leri, nanga san mi ervaar, dan yu no abi no wan probleem ini a grontapu. Soms bepaalde sma e taki san, Gado no de. Ma suma meki yu kon ini a grontapu? Suma meki yu e blo? Awinsi na wan bonuman, te a e begi, a e kari Gado. Dati wani taki Gado e libi. Dati wani taki Gado de. Winsi na naki naki futu a gron, even, o, Gado, yu o kari Gado. Awinsi na fadon yu fadon, yu o kari Gado. Dati wani taki Gado de, Gado e libi. Dan un mus man begrijp dati, dati meki un boigi. Want un no sabi on ten a e kon. Un no sabi on ten Gado e kon. Te yu luku go na loktu, watra e kmoto dati sei, fa a e du kon? Na libisma leki misrefi meki a watra e fadon fu loktu kon? Na libisma e meki a son e skijn? A no libisma. Na Gado. Èn Yesus na antwoord. Tot slot, Bordeaux, fa yu o gebruik a invloed fu yu fu meki tra yonguwan teki a pasi fu yu? Luku no, dati mi e sori yu. Mi no go du wan sensation sani. Lombri brabrap. Tamara dan yu si Bordeaux na strati e begi gi sma. Nee. Dati na sensation. Ik heb geen tijd voor sensation dingen meer. We moeten tijd maken voor serieuze dingen. Ya? Te mi taki so, mi no o go now na bijvoorbeeld na kerki dan yere Bordeaux e begi gi sma kba. Sondro fu Gado kari yu fu begi gi sma. Kande Gado kari mi fu singi gi en. Kande Gado kari mi fu prati a evangelie. Dan mi no kan lon zomaar. Stap voor stap. Dan wi e luku san Gado wani mi mus du. Dan den wan san e volg mi srefi o si taki ei, disi na a systeem. Mi sabi taki bun furu wan o denki taki ai, Bordeaux a libi a libi kba, abi en oso, abi en bedrijf, abi ala sani, now a o lon go a kerki. A no dati. Na yuru fu Gado doro. Ya, èn a no fake, disi na seriusu yu meki a stap taki brada, mi e dini Gado, mi no abi no wan te maken san sma e taki, ma a yuru doro fu dini Gado. Luku no, fake no de ini Yesus. Yu kan meki ala yu krab, ma yu no man meki krab nanga Gado. Yu kan teki ala yu kiekeboog, ma nanga Yesus yu no man teki kiekeboog. Nanga Yesus yu no man plei. Nanga Gado san meki hemel nanga grontapu, yu no man plei nanga en. Want nownow de ala sma o de gewoon ini a grontapu. Meki wan bliksem koti now, dan a presi vanaf 3 yuru bakadina tron 9 yuru neti. Dan yu o si omeni sma o lon bruya e bigin bari Gado. Dati na fu kon fosi yu bekeer toch. Dus het fu dya uit mi e taki en. Mi teki wan stap, a juiste stap, san ala sma abi fanowdu fu boigi a kownu fu ala kownu. De straat. De straat.